Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 mac 20 tarík, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Uggúa maincór duar muhtáj. Beci Rohingya thaimoré, Rohingyare piyar goré dé, Rohingya thaimoré modot goré dé, Rohingya ókkolore modot goré dé, héndilla uggúa maincé, maiyafua manúic, nizor fualla duar formaic goijjé ónorare, ze moksóde goijjé, Allaye íbar duare kobul gorí louk, íbar muckilore asan gorí douk, bekkún báiyainde amin hoó, íballa dua goró hás gorí. Rengun mazé, Kenni mazé, diyan sairgán ziínor mazé beci larái ór, iínor mazé beci kuli dórer en hoódde. Ya Rab, subhanallah, añáráre ziín goijjíl kuli, híin tarár uore foóñiccái. Kiyá? Tará maná no goré dé, tarár uore foóñiccái dé. Azab tará maná gorí felaitó, itaráre híin zulum no goijjó, tarár uore no aitó, bon ói zaitó goi. Zakainda Morua hoódde yíanor mazé, Sipuare bengor mazé, bizines bengot sóori goittó de uggúa tejja militari, fulic, fulic. Min Aung Hlaing or bafire. Héndilla uggúa manúic Morua CDF or mazé giyói duwa bonduk loi en hoódde. Duwa bonduk loiyóre giyói koumor than loi. Hítare Hákar mazé foóñsai diyé, Háka PDF ot foóñsai diyé en hoóra, Háka CDF ot foóñsai diyé. Yar baade zaiyóre MPDF e de asé riport nelaiyé hoódde ki añára ítarare sai zaiyum, modot gorí zaiyum. Hoódde yar baade hoódde ki, fóti NUG e hoódde zará sorkari saisóri eri diyóre manúic ókkole aigiyó goi de, rate fintu bála beton faita, bála fuziyan femili solto, oinno kessú diya, zeto dóilla muckilat ókkol, ahasan ókkol eçe accíl, añára tuáñrare eçe endilla subida ókkol diyum modot. Héçe tuñí zeddúr pozíconot accíla, héçe eddúr diyum, endilla diyum modot. Cissin. Iín hoódde ki NUG e boyan goijjé dé. Hétalla ki gorédde ki duwa duwa bonduk loi manúic aizar goi dé. Hítarare ki goijjé dé, zaga yíanor háñsor mazé no raké, Sipuare bengottú zai giyói, híta Hákar mazé foóñsai diyé en hoór, Háka hoódde yían ekkán, dase, yían ekkán dhoóñr adda, PDF olar, CDF olar adda. Rengun tagidar mazé bum fok goijjé, mani, bum fuitte Kombuza bengot mazé. Kombuza bengot mazé bum fok óiyore, yían mazé bout nuksan óiye. Ar sorkari bengor zedún, sorkarore faida gore dé, sorkari cis ókkol asé dé, héçe zedún manúic ókkol sóori gore, hítarallá uddá nuksan óibo, sorkari sóori zagar mazé sóori goródde óile. Sorkare zeçé tuáñrare sóori diyé, sorkari hamor mazé sóori goródde óile kiyólla zaga hínor mazé bum fuçibo, morile ítara hoódde ki añárar zimma nái. Tóile Kombuza beng hoódde yían sorkari beng, héçe ki óiye dé, bum fuitte, manúicor nuksan tuksan óiye en hoóra. Cempreni, Tendlemru hoódde yíanor CDF zibá asé, híbaye sai kounsili maramari gorí 18 tarikké 30 zonor uore mari felaiyé en hoór. Hoódde añára 30 zonor uore maijjí, hítarar mukór riport en hoóra. Tóile hítara sai kounsili olaye Tendlemru hoódde yíanor mazé, dase Kuriyanor uore gór fura diyé, gór fura diyé dé, gór dobos gór furi giyói dé eriya, gór fura diyé. Toi hono giya ola ókkol no aiyé, ki ola ókkol, fire service ola aiyé, aiyóre, dase, oin toin no nifa, fire service ola no aiyé. Toi oin dóra diyóre giyói fóti Kiristánor moloi sáb uggúayo mari felaiyé. Iín óiye dé ki, Cempreni mazé. Mendele cóoror mazé, Mendele cóoror mazé Maitel ar Zagain Daingor mazé Maitel zedún tawar asé, tawar iínor mazé dase yak korib háñtbar fok goijjé en hoóra. Háñtbar fok goijjé, hás gorí héçe sóbar uddá Mendelir mazé. Zagain Daingor mazé. Háliya fok goijjé dé, bum fok goijjé dé íbar mazé, bum maijjé dé íbar mazé, diyan de asé Mytel tower. Mytelor tower diyan fok gorí fúçiyóre sodor bodor ói giyói, manúicor nuksan óiye. Aró zedún asé, iíno mariyóre ítara ki goríbo? Céc gorí felaibó, fúra felaibó. Zagain Daingor mazé zará niki CDF, PDF asé, tará hoóddiya. Háilla mara mazé yó diyan fúitte en hoódde. Ar Mandalay mazé sendar pra goijjé dé, sendar pra gorédde hítararé, sendar prar hórtal gorédde, hórtal báñgi diyé dé. Sórkare aiyóre hórtal báñgar, hórtal báñgibar ottó óite óite sórkaror maincé gura private gari loi aiyóre garit dekka mari mariyóre bicí manúic maijjé yó, ar beca bicí manúic dóri yó felaiyé. Iín óiye dé ki, Mandalay Daingor mazé. Toi héndilla aró beca bicí intu ekkán point añár koumolla, añálla ar 2 minit, 4 minitor mazé estemal gorí honnán. Ziyán NUG e ki hoór, NUG e hoór, hoóde añára, tuáñra zará niki sórkari saisóri ókkol eri diyóre, CDF, PDF or mazé, Prithu iyer mazé gólor gái, decóitta fulicor hamor mazé gólor gái, tuáñra. Tóile añára tuáñrare aiccún keén óito nodiyúm, tuáñrare gunári zaito nodiyúm, tuáñrare lafeman raikkúm, tuáñrare fóñti añára ki goríyum, giya ókkol diyúm. Ki, tuáñra beton hodún faita héndilla diyúm, tuáñra ham hondilla accíl héndilla diyúm, tuáñrare gunári óito nodiyúm, tuáñrare nuksan óito nodiyúm, en hoiyóre dóri raikké. Acá diyé decóitta ókkolore. Ó mor decóitta báiyain ókkol, añára yó ekkán héndilla dec tuaiddi. Honó hórkot sára, añára yó ekkán dec tuaiddi. Honó ekkán gunári sára, hoóde gór duar furi giyói de, furi giyói de híinoré, yóji doinna huní ki asé né hoiddé. Furi giyói de híin de pablik ottú gunári óiye de na. Dec tuódde zará, tetthe ókkol, foicála ókkol, onora zará niki dec tuódde, decóittar lord kuwalodde, decóittar girós kuwalodde, decóittar neta kuwalodde, héndilla manúic ókkol zará asó, héndilla manúic ókkol asó de hítara dase, héndilla ekká cis, honódin de ziín uggúa duwá manúic mori zargói, duwá 10 manúic, só manúic Bormá sórkare maronor zoriya mori zargói, cóhid ói zargói, tarár bafma héddur cúñ ói zargói de Rohingya ókkol. Rohingya bái beradar ókkol, tarár bafma héddur ki ói zargói de, cúñ ói zargói de, fúra zargói de. Uggúa fua dhoóñr óile, íte falile, íte duan óile, íte fucá gorí hamaile aññí soliyúm firiyúm en hoi acá gorí táke de. Fuain ín ya ki ódde cúñ ói zagói de. Ítarar mabaf céc ói zagói de, ítarar mabafe kiccú gorí no de. Kiccú nái ítarar mabafolla. Kiyá? Tuáñra héndilla ekkán program banaiyóre no rakó. Étalla tuáñrare eçé manúic zaf diyóre ekkán ham eri di, aññí tuáñrar ikká aiccúm, boiccúm, hoódde cis yían, héndilla noódde. Kiyá? Tuáñr fucá tuñí sibi dóri roiyó, ibár fucá ibá sibi dóri roiyé, haram ók, halal ók, ubár gín ubáye sibi dóri roiyé. Honó ekkán zagar mazé mitin óile maincór boijja goríyóre 500 thiañ dilam, hunikiye 500 diyé, aññí aró 500 thiañ dilam lo. Añár namman ekká uottú táfa. Ki loi híin uddá borái ami ekká gorí, borái goríbolla doódde. Maincór uottú thiañ didde no neng hoibolla. Lekin cis ubáre kiyal no gorór, cis honnúa, zibá niki uggúa maye fua hárai felaiyé, íba burá, íba keéngorí soler. Uggúa beçiye beça hárai felaiyé, íbar gura gura fuain keéngorí soler. Mace aññí 500 kamai fari, kintu 500 thiañ domana. Añár góror modde tele zule hár din, kintu ek hottó bazar domana. Héndilla kiyal goijjé de añára no dekír. Éilla kiyal zodi beggúne gorí dóile añára bicí kamiyabot tákiyum de. Zar ma baf mori giyói, íte hoi fare de, íte héndilla duk faibo de hoi faitto buliyóre ítar bafore íte honikka zaito no dito, íte ze duk fare hon. Íte fonná fori no fare, ítar gaat hon nai, íte dargúa feçar, dóilla bodóilla, ítar tokolifot kiyá, íte, ítare hunikiye. Zodi se onora ítara berai dóri decóitta beraille, ói, tor baf cóhid ói giyói de, koumolla, decólla, añára tuáñrar fura future ore sai zaiyum, tension no goijjó, tuáñra solto fitte asan gorí diyum, zeddur fari eddur kucíc gorí ore, tuáñra gíno tuáñra solo, añára yó tuáñrare modot goríyum. Allah beggúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.